Se lo damos en 3, 2, 1. Así que le gano porque soy el más hardcore. Veo a las ratas saltarte en mi barco. De lo que rimo este no rima ni un cuarto. Me lo fumo como mi cuarto. Yo soy exacto, de bueno este no tiene tanto. Si sus minutos tiene menos sangre que una pelea entre dos mancos, yo sí te gano, porque no eres tan bueno perro como en sí. Parto la pista y te parto a ti. Ese trofeo se viene pa' mí. Oh shit, te fumo como la weed. Perrito, yo sí soy el king, el dueño del beat, el dueño de la street. Comporta que te tocó contra mí. Dale, ganar y rimarla, pero bien. Lo que te tocó fue rapear contra un rapero que es la creme. Yo te hago el pase, pues tengo la 10. Mete un gol, se la pase a usted. Si quiere fama, yo se la haré. Hasta lo pegaré si hacemos un featuring. Sigo aquí, yo sí tengo mucho más fin. Por eso le gano sobre ese beat. Me siento en mi salsa, rapeando como en mi casa. Todos los días de plaza en plaza, representando a toda la raza. Como la rapea de bien esta taza. Sabes que tú intentas hacer un poco, pues ponle autotune. Porque ni aunque tuvieras la disciplina de Kung Fu llegarías a esto tú. No lo vas a lograr. Tiempo. Ese fue el minuto de Confi. Vamos a ver qué tiene su Kraken para responder. Señora Chile. ¿Cómo es esa energía? ¿Cómo es la energía de la people? ¿Cómo Ya saben, y se lo damos en 3, 2, 1. Tengo mi esencia ni con violencia, con rapper idiotas y poca coherencia. Que dice que bueno, pero pa' mi perro que no tiene entierro tu inocencia. Que dice no tiene actitud, para mí que este rapero le hace falta su virtud. Dice que es una pelea de mancos, pero en blanco con la tecnología que hago en Bluetooth. Dice que no le da, porque para mí que te quería fluir, pero le falta la esencia, también le falta skill para hacerlo como los gochos, consentir al beat. Oh shit, man, es como se hace en este beat. Si me toca contra esa loca, yo le rompo la boca porque eso soy la roca matando a este buena pinche. Ok, no tiene su esencia. Rapper idiota que nota, que trae de notas, derrotas, licencia. La ciencia da al modo senda. Este no tiene buena senda. Mira lo que la concentración al modo senda. Dale, que este rapero no tiene sale. Porque para mí no hay comensales. Para sé que no son reales. Mira como tiran, pero ¿cómo? El beat está medio raro, pero igual sigo rapeando. Sí, para mí que no estoy pensando. Este rapero sabe que no le pega el mambo. ¿Cómo? Último. Yo le gano, porque para mí tú también te trabas, hermano. Así que no vengas a esa mierda porque nos igualamos. Y si quieres ser el 4x4 nos desquitamos. ¿Cómo es el ruido para ese primer round? Este es el primer round de la primera semifinal. Segundo round, Messi. Vamos con el segundo round. El segundo round es un 4x4, 4 entradas con una situación. La situación, pónganme mucho cuidado, porque seguramente les va a gustar. La situación, jueces, freestylers, es... Shake. Viven en un mundo paralelo y Piqué le canta una canción a Shakira. Listo. Los dos con la misma temática. 4x4, 4 entradas. Estamos melos, ¿escuchan? Viven en un mundo paralelo y Piqué le canta una canción a Shakira. Listo. Va. Shake, ¿si se escucha o qué? Suena un poquito, cansa, ya. Breve. ¿Cómo? Mano arriba, como dice y se los damos en 3, 2, 1, fuego. Shakira, tú eres muy crema, pero para mí que eres re nena. Tiene cara de persona buena. Shakira, mente, no es como suena. Este que se cree es un fome, por eso como rapea creo que me jode. Eres Piqué, pues noto todas tus intenciones. Saliste del armario y dejaste de meter goles. Pero este no es mentalista porque su mente no es lista para lo que tiro en listas. Este rapero no le pega en la pista.
Shakira no es el Vizca Barça, es una chica visca. ¿Qué me está diciendo? Este sí es un precoz. No me gana esta ramera. Pues Shakira pues no podría ganarle a cualquiera. Socio, yo tengo más defensas que una ñera. Una ñera y donde estuvo la esencia en virtud, donde estuvo la temática, eso fue tu ataúd. Además deja de ser así en virtud, con defensa como yo, no está pa' perras como tú. Perras como tú, pero mejor que te escondas. Ni aunque intente no me va a igualar en esta comba. Todavía te salpica la primera ronda. ¡Tiempo! Un río para esa batalla, va a ser río. ¿Dónde está ese río? Muy bien. ¿Cómo? Le gano con todo mi criterio, hermano. Yo te parto al medio porque soy todo un medium. Te gano hasta te dejo ebrio. Con esta réplica regalada, pues modo serio. Modo serio, modo seria. Porque para mí que este rapero es nunca hace media. Obviamente tú dices que eres un medium. Lo que tú le llamas medium, yo le llamo esquizofrenia. ¿Qué le pasa si solo tiene problemas? Modo serio y modo siria por la bomba de mis temas. Yo no tengo esquizofrenia. Lo que no veo, mi mente se las ingenia. Sí, pero no tienes el compás. Para mí que de la batalla canalla ya te vas. Él dice que es modo Siria dentro del compás. Pues yo vengo modo Ucrania porque yo la estallo más. Este no la estalla más, si no es tan bueno no aguanta. Este la estalla, ay caramba. Creo que es un árabe, una maleta, pues todos lo cargan. Todos lo cargan, pero vicioso. Para mí que este rapero es prejuicioso. Porque dices de una maleta y de la manera concreta que una maleta en un sitio es muy peligroso. Si ya tenemos decisión. Uy, es que estoy re cansado ya. Ya tenemos decisión. Pero vamos a ver. Tome agua. Decisión a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Coffee! Un río también para su claque. Coffee, nuestro primer finalista de este día. Listo.